Bore da. Braf iawn o'ch gwelwch chi gyd. Croeso i chi i'n gwasanaeth ni. Croeso arbennig i ymwelwyr, sydd wedi dod o bell ato ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni i chi. A penblwydd hapus, mae'n teimlo fel hanner cynulleidfa Capel Ffynnon wedi cael penblwydd yn ystod yr wsos dwytha. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i ddathlu a mwynhau. Wel, da ni'n mynd i fod yn Genesis 32 hefo'n gilydd y bore yma. Yn gwrando ar fwy o hanes y dyn difyr Jacob, neu Israel, fel mae o'n cael ei nabod erbyn diwedd yr hanes. Ond cyn i ni edrach ar hynny, dewch i ni gael yn atgoffa'r cyhoeddiadau am wsos yma. Dyn mi gynnon ni astudiaeth feiblaidd heno, trwodd yn ystafell am 6 neu ar Zoom, lle fyddwn ni'n edrach ar pedwerydd gorchymyn, dwi'n meddwl, os da chi'n cadw count, cadw'r saboth. Wedyn fyddwn ni yn edrych ar y rhan honno o'r 10 gorchymyn heno yma, croeso i chi ddod. Wedyn cyfarfod gweddi nos Fercher am 6:30 yn hi Eirin a Sera, ac ar Zoom. Dim clybiau wsos yma gan bod ti'n hanner tymor, ac yna brecwast i'r merched bore dydd Sadwrn yn Tŷ Dafydd a Gwenan. Diolch. A wedyn, dydd Sul nesaf yn ôl i'r drefn arferol, hefo ysgol Sul, uwchradd cyn y gwasanaeth ac ysgol Sul cynradd yn ystod y gwasanaeth, a wedyn gwasanaeth yma am 9:10 efo fi, ac astudiaeth wsos nesaf am 6 hefyd. Un peth arall, os na ni mynd i'r sleid nesaf, un peth arall i'ch atgoffa chi. Ymddiheuriadau, o'n i fod i printio nhw'n eisiau anghofio, felly na i jyst dangos yr hysbyseb i chi. I'ch atgoffa chi am y quiz TFund fyddwn ni yn ei gynnal Tachwedd 16 yma. Nawn ni roed nhw allan ar social media, a nawn ni roi posters i fyny, ac os da chi eisiau rhannu, croeso i chi wneud mwyn i ni roed cyhoeddusrwydd i'r digwyddiad yma. A cofiwch amdano fo yn eich gweddia hefyd. Gwych. Wel, da ni'n mynd i gychwyn yn darllen darn o'r Beibl hefo'n gilydd. Da ni'n mynd i fod yn darllen be nath y brenin Dafydd ddweud pan oedd o yn moli'r arglwydd, a da ni'n cael y geiriau yma yn 1 Chronicle 29. A gobeithio fydd o'n helpu ni feddwl am be fyddwn ni'n ei glywed yn nes ymlaen yn hanes Jacob. Felly na i ddarllen y darn mewn yn rhoi rhyw fath o ragarweiniad i ni, a wedyn gawn ni ddarllen geiriau y brenin Dafydd o foliant hefo'n gilydd, iddo fo fod yn fawl yn ganmoliaeth i ddiw gynnon ni hefyd. 1 Chronicle 29. Yr oedd y brenin Dafydd hefyd yn llawen iawn. Bendithiodd yr arglwydd o flaen yr holl gynulleidfa a dweud, bendigedig wyt ti, arglwydd Dduw Israel, ein tad o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. I ti, arglwydd, y perthyn mawredd, gallu, gogoniant, ysblander a mawrhydi. Oherwydd y mae popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn eiddo i ti. Ti, arglwydd, buai'r deyrnas, ac feth ddyrchafwyd yn ben ar y cwbl. Da ni'n mynd i fod yn meddwl yn rhannol am y gair bendith neu bendigedig hefo'n gilydd y bore yma. Be da ni newydd i ddarllen yn deud bod brenin Dafydd wedi bendithio Duw gan ddweud bendigedig wyt ti. A mae y gair bendith neu bendigedig yn golygu daioni, dedwyddwch ar hyn sydd yn wych ac yn dda am Dduw, ac felly pan mae Duw yn bendithio i bobl, mae o'n rhoid o'i ddaioni o pwy ydi o i ni brofi o'r pethau hyfryd yna sgynno fo i'w bobl. A da ni'n mynd i fod yn ystyried pa ran oedd hynny yn ei chwarae y mywyd Jacob, a be mae o yn ei olygu i chi a finna i fod wedi cael bendith gan Dduw. Ac yn addas iawn, da ni'n mynd i fod yn canu can sydd yn disgrifio Duw fel yr un bendigedig. Bendigedig wyt pan mae'r tir yn cynhyrchu ffrwyth, a ddigonedd yn llifo'n rhwydd bendigedig wyt. Bendigedig wyt, sylwch, ar y cychwyn pan mae pob peth yn dda, Duw yn bendigedig, ond yna ail hanner y pennill, bendigedig wyt pan mae'r byd fel diffeithwch im, ac rwy'n crwydro'r anialwch crin bendigedig wyt, wrth i tarllwys dy fendithion canaf dy glod,
wrth i'r tywyllwch gau amdanaf. Enw di. Dy fod ti yn dduw bendigedig. Dy fod ti'n heiddi yn clod a'n mawl ni, oherwydd pwy wyt ti, oherwydd be rwyt ti wedi wneud mewn hanes trwy danwyl fab Iesu Grist. Felly trwy dysbryd wrth i ni wrando, wrth i ni ymateb, arglwydd da ni'n gofyn y byddi di yn galluogi ni i ddeud mai bendigedig wyt ti. Ia pan ydyn ni'n profi yn helaeth o'r bendithion hynny, ond hyd yn oed pan ydyn ni'n mynd trwy gyfnodau anodd, mi wyt ti yn llawn o ddaioni a gras a chariad. Helpa ni i gydnabod hynny, helpa'n moliant ni arglwydd i roed yn bywyd ni yn y persbectif cywir. Cynorthwya ni a parha i arwain ni yn yn moliant rwan, clod i enw Iesu Grist. Amen. Sefwch ar eich traed, achos da ni'n mynd i ganu emyn arall. Emyn sydd yn deud mae Duw Abraham, Isaac a Jacob ydyn ni yn ei foli. Ac yn yr emyn yma, da ni'n mynd trwy beth sy'n gwneud Duw mor ardderchog, bod o'n holl alluog, bod o'n frenu nef, bod o'n llawn cariad. Dydwch i ni ganu am Dduw Abraham a'i foli fo.
Arglwydd sanctaidd, da ni yn plygu ger dy fron di. Yn diolch dy fod ti, yn dad, yn fab, yn ysbryd glân, sydd yn heiddi nid yn unig yn geiriau ni o foliant, ond yn heiddi bod yn bywyda ni gyd, yn fywyd o addoliad, wedi roi mewn diolchgarwch, mewn ufuddod i ti. Arglwydd hyd yn oed pan da ni'n wan, hyd yn oed pan ydyn ni'n gwneud pob peth posib i dywthio di ffwrdd, mi wyt ti yn dduw llawn gras. Ac mae buddigoliaeth Iesu Grist ar y groes yn rhoi i ni y maddeuant, yn sicrhau i ni y bywyd hwnnw. Arglwydd nad ydyn ni'n ei heiddi, ond da ni'n cael ei dderbyn trwy ffydd yn Crist ac oherwydd dy ras hyfryd di. Derbyn yn clod a'n mawl ni a diolch i ti, Arglwydd am pwy wyt ti. Helpa ni weld hynny'n gliriach ac i roi yn hynny'n yn llwyr i'r Arglwydd Iesu mewn ffydd. Da ni'n gofyn dyfendith di felly, yn enw ac yn heiddiant ti'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am symud at yn darlleniad ni o'r Beibl. A da ni'n mynd i droi at lyfr Genesis, pennod 32. A da ni'n mynd i edrych ar y ddau hanner o'r bennod honno. Y darlleniad cyntaf yn lawri o adnodau 3 i 12, ac yna da ni'n neidio chydig bach lle fyddwn ni wedyn yn mynd o adnodau 22 i 32. Felly, ddwch ni wrando ar air Duw efo'n gilydd. So, 3 i 12. Yna, anfonodd Jacob negeswyr o flaen at ei frawd Esau i wlad Seir yn hir Edom, a gorchymyn iddynt. Dywedwch fel hyn wrth farglwydd, Esau. Fel hyn y mae dwas Jacob yn dweud, bym yn aros gyda Laban ac yno bym hyd yn awr. Y mae gennyf ychen a synod, defaid, gweision a morynion, ac anfonais i fynegu barn i'm harbu, mwyn i mi gael ffarm yn dy olwg. Dychwelodd y negeswyr at Jacob a dweud, deithom at dy frawd Esau, ac mae ef yn dod i'th gyfarfod gyda 400 o ddynion. Yna daeth ofyn mawr ar Jacob, ac yr oedd mewn cyfyngder. Rhannodd y pobl oedd gydag ef a'r defaid, ychen a'r camelod, y ddau wersyll gan feddwl. Os daw Esau at y nais wersyll a'i daro, yna caiff y llall ddianc. A dywedodd Jacob, o Dduw fy nhadau, Duw Abraham a Duw Isaac, o arglwydd dywedais wrthyf. Dos yn ôl i thwlad ac at dy dylwyth, a gwnaf i ti ddaioni. Nid wyf yn deilwng o gwbl yr holl ymlyniad a'r holl fyddlondeb a ddangosaist tuag at dy was, oherwydd deithym yn ôl i'r iorddonen hon heb dim ond fy ffon, ond yn awr yr wyf yn ddau wersyll. Achub fi o law fy mrawd, o law Esau, mae arnaf ei ofyn, rhag iddo ddod a'n lladd, yn famau a phlant. Wryd wedi addo. Yn ddiau gwnaf ddaioni i ti, a bydd yn hil fel tywod y môr sy'n niferus i'w rifo. A wedyn 22 i 32. Yn ystod y noson honno, cododd Jacob a chymryd ei ddwy wraig, ei ddwy forwyn a'i mab ar 10, a chroesi hyd Jabok. Wedi iddo ei cymryd a'i hanfon dros yr afon, anfonodd ei eiddo drosodd hefyd. Gadawyd Jacob ei hunan, ac ymgodwyd gŵr ag ef hyd doriad y wawr. Pan welodd y gŵr nad oedd yn cael trechaf arno, trawodd wasg ei glyn a datgysylltwyd clun Jacob wrth iddo ymgodymu ag ef. Yna dywedodd y gŵr, gollwng fi oherwydd mae'n gwawrio, ond o tebodd yntau, nith o llyngaf heb i ti fy mendithio. Beth yw denw, meddag ef, ac atebodd yntau, Jacob. Yna dywedodd, ni thelwyr Jacob mwyach, ond Israel, oherwydd rwyt wedi ymdrechu a Duw a dynion ac wedi gorchyfygu. A gofynodd Jacob iddo, dywed i mi dy enw. A dywedodd yntau, pam o'r ti'n gofyn fy enw, a bendithiodd ef yno. Felly enwodd Jacob yn lle Peniel a dweud, gwelais Dduw wyneb yn wyneb, ond arbedwyd fy mywyd. Cododd yr haul arno
fel yr oedd yn mynd heibio i Peniwel, ac yr oedd yn gloff o'i glyn. Dyna pam nad yw plant Israel yn bwyta gewyn gwasg y glyn hyd heddiw, oherwydd trawog gwasg glyn Jacob i fyw yn y gewyn. Diolch yn iawn. Blant, ydych chi eisiau dod ymlaen? Helo. Cynion. Da ni'n mynd i chwarae gêm rwan. Gêm o'r enw Be sy'n dod nesaf. Iawn? Da ni'n mynd i gychwyn fel hyn. Mae genna i lwythi o gardia yma, a dwi eisiau i chi ddyfalu be sy'n dod nesaf. Iawn? Be ydych chi eisiau gwneud? Lliw, neu i wneud o'n lliw. Iawn? Felly, mae cardia, fel yma, hefo symbola. A maen nhw un ein ddu neu'n goch. Okay? Felly dwi eisiau chi ddeud wrtho fi ai du neu coch sy'n dod nesaf. Ydych chi eisiau marfer? Be ydych chi'n feddwl sy'n dod nesaf? Cywir. Nesa? Cywir. Da chi'n dall y gem yma'n iawn? Reit. O, da iawn. Rwy'n arall ti? Coch? O, da. Waw. Gyma'n ta. Ti siwr? Wyd? Ti eisiau newid y fel? Neu ti'n sticio fo di? Hendro. Oce. O gynnach chi syniad go lew, oedd o unau'n mynd i fod yn goch neu dyd oedd. Be am rhywbeth chydig bach mwy anisgwyl ta? Wan ta, mae Llia Lleicyn gwybod beth i hon. Felly fe rai chi frathu'ch tafod am chydig bach. Be ydych chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd nesaf efo hwn? Be ydych chi a dweud, da chi'n gwybod? Ellwch chi ddyfalu. Be ydych chi'n meddwl, tybad? Paid y dweud, be sy'n mynd i ddigwydd nesaf efo hwn? Mae'r gwylod yn mynd i droi rownd. Ia. A beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn? Llio, ti eisiau dweud? Mae'n mynd i hedfan. Daniel, wyt ti'n credu bod hwn yn mynd i hedfan? Wyt ti? Cynan? Ddylswn i ddeud, mae o wedi torri. Wel, di o ddim yn gyfa. Reit, da chi eisiau gweld beth sy'n digwydd nesaf? Ie? Reit. Oeddech chi'n disgwyl yna? Oeddech chi yn, achos da chi wedi weld o'n digwydd o blaen. O'n i ddim yn disgwyl o. Mae rai cyfadda pan nath y plant gael yn anreg yma. Dolig oedd o? Neu rhywbryd? Chdi nath gael? Ie. O'n i ddim yn disgwyl gweld. Be di hon? Tywys ogus? Rhywbeth fel la. O'n i'm yn disgwyl gweld un o hein yn hedfan o gwmpas yn hyfi. Ond wir i chi, dyna oedd yn digwydd. A weithiau mae'n mynd yn sownd ar yn enfwd, dydy? A weithiau mae'n bangio mewn i bethau. Wel, pan ydyn ni'n meddwl am dduw, a ni wedi bod yn clywed amdano fo yn dduw bendigedig, yn dduw holl a lluog, be ydyn ni'n disgwyl i dduw wneud? Llwch chi feddwl am rhai o'r pethau ydyn ni'n disgwyl i dduw wneud? Lle chi? Edrych ar yn hôl ni, ia. Be arall? Beth ydyn ni'n disgwyl i dduw wneud? Cynan?
achub ni o bechod trwy Iesu Grist, ie? Da chi'n meddwl bod Duw yn mynd i wneud pethau anisgwyl? Pethau da ni ddim yn disgwyl iddo fo wneud. Di o'n mynd i roi surprises i ni? Mae o'n trwy'r amser. Achos bod o'n Dduw holl alluog yn gallu gwneud pob peth, achos bod o'n Dduw ym mhob man, mae Duw trwy'r Beibl i gyd wastad yn synnu pobl achos bod o'n gwneud lot mwy nag oedden nhw'n disgwyl. A dyna fyddwn ni'n glywed yn yr hanes am Jacob bore yma. Jacob yn cael ei synnu achos bod Duw yn gwneud rhywbeth anisgwyl. A mae'n dda i ni hefyd gofio hynny, os o'n i mlaen at yr adnod. Mae yna adnod yn llythyr Paul at yr Effesiaid yn deud rhywbeth arbennig am Dduw. Clod iddo, mae o'n gwneud llawer iawn mwy na dim y bydden ni'n mentro gofyn amdano na hyd yn oed yn gallu i ddychmygu. A mae hynny'n beth ofnadwy o braf yn dydi. Gwybod, yndi bod Duw yn mynd i edrych ar yn hôl ni, mae di deud hynny. Gwybod bod Duw yn hachub ni o bechod trwy Iesu Grist, mae'r Beibl yn deud hynny. Ond hefyd gwybod bod ni'n mynd i gael surprise, achos bod Duw mor dda, mor rhyfeddol yn ei gariad, bod ni'n mynd i weld pethau a profi pethau anisgwyl hefyd. Ac felly mae hynny yn anogaeth i ni fod yn gweddio dydy ar ei Dduw agor yn llygyd ni i gael surprises, fel bod ni'n gallu diolch i Dduw fwy a mwy bob dydd. Diolch i chi am yn helpu fi bore yma. Nawn ni weddio, a gewch chi mynd yn ôl i ista. Ie? Gewch chi weddio. O arglwydd ein Duw, da ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn gallu gwneud llawer iawn mwy na dim y gallwn ni fentro gofyn amdano fo na hyd yn oed yn gallu ddychmygu. A da ni'n gofyn am dy help di bod hynny yn anogaeth i ni i ofyn ar ei ti fendithio, ar ei ti fod yn agos ata ni, ar ei ti'n helpu ni i fyw bywyda yn pwyso ar Iesu Grist ac yn byw bywyda sydd yn dangos Iesu Grist i rai o'n cwmpas ni. Diolch o Dduw mawr. Na nid Duw wedi dy gyfyngu wyt ti, ond Duw holl alluog. A boed i hynny fod yn symboliad i'n ffydd ni ac i'n cariad a'n diolchgarwch ni am pwy wyt ti. Parhau fendithio ag arwain wan, wrth i ni ofyn hyn i gyd ar clod Iesu Grist. Amen. Diolch i chi. Os ydych chi eisiau chwarae hefo'r cardiau mawr ar y diwedd, groeso chi wneud hynny. Dim rwan. Na, gewch chi mynd yn ôl wan. Da ni'n mynd i ganu eto. Canu mawl i'r arglwydd. Wrth i ni ganu am sut mae'r arglwydd Iesu yn dal ni yn dyn. Pan fwy'n ofni colli ffydd, Crist, fem deil yn dal ni yn dyn. Pan ddaw'r temtiwr trech liw dydd, hyd yn oed pan da ni'n cael yn temtio, mae Crist yn dal i bobl yn dyn. Hyd yn oed pan da ni yn teimlo bod ni'n methu dal gafel ar yr arglwydd Iesu Grist. Dal fy ngafael fedra i fyth ar fy nyrustaeth, a mae oer i'w nghariad i rhaid iddo fo sy'n dal ni yn dyn. Ef am deil yn dyn, fy ngwaredwr, ef am car. Mae o'n yn dal ni'n dyn achos bod o'n yn caru ni. Ef am deil yn dyn. Dwch ni godi i foli.
ni wedi o'n gilydd. O arglwydd, da ni yn rhyfeddu pan ydyn ni mor wan, pan ydyn ni yn teimlo pwysa euogrwydd yn pechod, eto dy fod ti yn gadarn, yn cadw at da ddewid, dy fod ti arglwydd Iesu yn eistedd yn ddiogel ar dorsedd, yn teyrnasu, yn eiriol drosom ni. Da ni diolch o Dduw am dair di. Da ni diolch am y Beibl a'r gwirioneddau bendigedig sydd yna i fod yn gysur i ni. Pan ydyn ni ar daith bywyd. Pan ydyn ni arglwydd yn teimlo pethau'n llethol. Da ni'n diolch bod yr arglwydd Iesu wedi deud y mae fy nefau di yn gwrando ar fy llais i ac rwyf fi'n ei hadnabod a hwythau'n fy nghanlu ni. Rwyf fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt, ni dant byth i ddistryw, ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw i. Hwy yw'r rhodd fy nhad i mi, rhodd sy'n fwy na dim oll, ac ni all neb ei cipio allan o law fy nhad. Arglwydd, da ni yn cydnabod bod hi'n hawdd iawn i ni, nid yn unig colli golwg ar pwy wyt ti a be wyt ti wedi wneud ar y groes, ond arglwydd bod yna amheuon yn dod i mewn. Bod ni hyd yn oed yn meddwl, dy fod ti'n caru pobl, ella bod chdi ddim yn caru ni. Trwy dysbryd, da ni yn gofyn y bore yma, y byddi di'n delio a'n hofna ni. Arglwydd, y byddi di yn dod â cysur yr efengil i ni fel ac da ni angen clywed hynny bore yma. Ond arglwydd, da ni hefyd yn gweddio, os ydyn ni yma yn falch, os ydyn ni yma yn galad achos bod ni'n meddwl bod pob peth yn iawn, da ni'n gofyn y byddi di yn dy drigaredd trwy dysbryd glân yn argyhoeddi ni. Yn gweddi fwyaf ni arglwydd y byddi di yn gwneud dewyllus yn bywyda ni. Achos yn fwy na bod ni'n dod ac yn dweud arglwydd gwna dy waith, da ni'n gwybod bod y waith di yn aml yn mynd i fod yn ddirgelwch i ni. Bod ni'n mynd i gael yn syni, bod ni'n mynd i gael yn rhyfeddu. Ond adnewydda'n ffydd ni nes bod ni'n gallu ymddiried yn dy ddaioni di. Nid yn unig dy fod ti'n dduw bendigedig, ond dy fod ti trwy Iesu Grist yn dduw sydd wedi bendithio. Yn wir, bod i ni yng Nghrist bob bendith ysbrydol yn efolion leoedd. Pan i feddwl be mae hynny'n olygu ni yn tristwch, yn poen corfforol neu meddyliol, yn sefyllfa ar hyn o bryd. A da ni yn gweddio arglwydd wrth i ni wrando ar dair di, y byddi di yn siarad yn uniongyrchol i mewn i'n bywyda ni. Y byddi di'n dysgu ni be ydi o'i orffwys yng Nghrist. I ni allu gweld yr wythnos sydd o'n blaena ni fel cyfle i ni brofi mwy ohono ti ac i ni fod yn dystion i ti, hefo'n ffrindiau, hefo'n teulu, be bynnag ydy'r amgylchiadau sydd o'n blaena ni. Hyd yn oed arglwydd os ydym ni'n mynd ar wyliau, da ni'n gofyn y bydd y profiad hwnnw yn adnewyddiad i ni ac i ni weld bod o yn un rhan ymhlith nifer o dy ddaioni di tuag ata ni. Bod ni'n gallu cael seibiant o waith. Bod ni'n gallu treulio amser hefo teulu a ffrindiau a sylweddoli bod y cyfan yn rhodd gen i ti. Ac arglwydd yn ehangach, da ni'n gweddio am yn gwlad ni, am yn byd ni, yn ymwybodol bod na sefyllfaoedd dirdynol heddiw wrth i ni daddoli di. A da ni yn gweddio dros yr hyn sy'n digwydd yn y Dwyrain Canol, yn yr Wcrain, arglwydd y byddi di yn ymyrryd, y byddi di'n cynnal dy bobl yn y ffordd ac yr wyt ti wedi gwneud ac yn gallu gwneud ac y byddi di yn gwneud. A boed i hynny, arglwydd wrth i ni weddio dros bobl eraill, boed iddo fod yn anogaeth i'n ffydd ni hefyd. Hyd yn oed mewn sefyllfaoedd enbyd, mi wyt ti'n dduw sydd ar waith. Mi wyt ti'n dduw sydd yn agos at dy bobl, a da ni'n gweddio bydd hynny'n wir yn plith ni hefyd. A da ni'n gweddio arglwydd mewn wythnos lle fydd na benderfyniadau mawr yn cael ei gwneud gan lywodraeth. Mi da ni'n gweddio doethineb i rhai sy'n gwneud penderfyniadau tyngedfennol. Arglwydd bod nhw ddim yn gwneud penderfyniadau ar sail hunanol, neu dim ond mwyn plesio rhai pobl, ond bod nhw'n cymryd i cyfrifoldeb o ddifri. I wasanaethu, i wneud penderfyniadau sydd lles
yn enwedig yr rhai sydd yn teimlo bod na neb o'i plaid nhw. Bod nhw'n amddifad, bod nhw'n fregus, bod nhw'n ddi-amddiffyn. Ac yn orthwya ni hefyd, yn gofal dros yn gilydd, yn ymwneud â phobl yn cymuned ni, i ddangos yr hyn yr wyt ti am i ni ddangos. Maddeuant, cariad, trigaredd, amynedd. Fyddwn ni yn methu arglwydd achos pechaduriaid ydyn ni, ond da ni'n gofyn y byddi di'n gweithio trwyddo ni clod i ti dy hun. Cliw yn gweddi ni rwan, bendithia, arglwydd, cliw hyd yn oed yn gweddia tawel personol ni, ac na dy waith clod i enw Iesu Grist, da ni'n gofyn y cyfan. Amen. Wel, mae'n debyg bod mis Tachwedd yn mynd i fod yn fis mawr yn y byd ffilmia. Blant, faint ohonoch chi sydd wedi gweld y ffilm Moana? Dwi'n gweld dila bach yn mynd i fyny. Da chi'n gwybod beth sy'n digwydd mis yma? Sori, mis nesa. Moana 2 yn dod allan. Cywir, Moana 2, y sequel, ac felly dwi'n siŵr bod yna lot o deuluoedd yn edrych ymlaen i weld y ffilm yna. Oedolion, diolch o poeni, os da chi'n licio cartoons, mae yna sequel yn dod allan i chi hefyd, os yna ni gael yr llun nesaf. Na? Ddim at dant pawb? Gladiator 2 yn dod allan hefyd mis yma, mae'n debyg. Ac mae'n dod allan, faint? 20 mlynedd, 24 o flynyddoedd ar ôl y Gladiator cynta. Ac mae'n debyg, yn Gladiator 2, mae'r bwlch ers Gladiator 1, tua 20 mlynedd, yn cael ei ddilyn yn hanes Gladiator 2. Be sydd wedi digwydd i rhai o'r cymeriadau sydd dal ar ôl? Be ydy parhad y daith iddyn nhw? Ac yn ddifyr ddigon, dyna da ni'n mynd i wneud bore yma. Wsos dwytha, oedden ni hefo Jacob. Oedden ni hefo Jacob a profiad rhyfedd gafodd Jacob wrth iddo fo freuddwydio a Duw yn siarad efo fo mewn breuddwyd. Oedden ni yn Genesis 28, Sul dwytha. Heddiw, da ni'n mynd i gael y sequel. Ac yn debyg iawn i'r bwlch rhwng Gladiator 1 a Gladiator 2, da ni'n mynd i neidio tua 20 mlynedd y mywyd Jacob. Wel, os da chi'n cofio, ac os ydych chi'n mynad i Sul dwytha, pidwch y poeni, allwch chi wrando ar y bregaeth ar y we. Ond wrth dwytha, oedden ni hefo Jacob pan oedd o mewn sefyllfa eitha tywyll, yn doedd. Achos oedd o'n gorfod gadael i deulu, oedd i frawd o, neu i efaill o, esau am i waed o eisiau laddo i ddial, achos bod wedi chwarae tric anifyr i ddwyn bendith i dad oedd i arno fo. Ac felly mi oedd o'n gorfod dianc, oedd i wrth i deulu, ac mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fo fel hogyn oedd yn licio bod adra, ac oedd o ar ben ei hun, yn mynd allan, mynd i ffwrdd oedd i wrth wlad yr addewid, ar ei ben ei hun yn pryderu be oedd yn mynd i ddigwydd, ac yn poeni bod ei frawd o yn mynd i laddo. Ac yn yr digwyddiad yna, mae Duw yn dod ato fo yn dweud, dwi hefo chdi, mi fyddai hefo chdi, a dwi'n mynd i wneud yr hyn nes i ddeud wrth dy daid, Abraham, wrth dy dad, Isaac. Mi fydd y bendith y cyfamod yn dod yn wir i chdi hefyd. Da ni'n neidio ymlaen i tua 20 mlynedd yn ôl yr esbonwyr. A mae yna rei pethau'n hollol wahanol, mae yna rei pethau yn debyg iawn. Be sydd yn wahanol? Wel, mi glwson ni yn darlleniad be sy'n wahanol. Jacob ddim ar ben ei hun di mwy. Jacob hefo gwraig, efo mwy na gwraig, dweud y gwir, mae gennym fo 2 wraig a 2 forwyn, a mae gennym fo lwythi o blant. Mae yna stori tu ôl i hynny, darllenwch y penodau rhwng 28 a 32, a gewch chi weld pam bod hynny wedi digwydd. Eto, Jacob hefo ei schemes ei hun, Jacob yn elfen o dwyllo a cael ei dwyllo, ond erbyn Genesis 22, mae o'n dod yn ôl i lle gafodd o'i fagu, ac mae o'n dod nôl efo clamp o deulu, ac mae o'n ddyn llwyddiannus. Ethoch chi glywed y disgrifiad o'i stoc o? Wel, i chi sydd ddim o gefndir amaethyddol, efallai bod chi'n meddwl, so lot, mae gennym fo lot o pets. Na.
Na, mae'r ffaith bod gynno fo gymaint o stoc yn dangos bod o wedi cael ei fendithio gan Dduw. Felly, ar un wedd, mae pethau'n hollol wahanol yn dydy. Ond eto, pan mae o'n cychwyn dod yn ôl, achos bod Duw wedi alw fo'n ôl, da ni'n gweld yr un hen bethau yn codi pen. Mae Jacob yn dod yn ôl, a mae o'n dod yn ôl efo yr un ofna yn codi i'r wyneb. Dwi'n mynd i weld Esau. Be mae Esau yn mynd i wneud i fi? Achos tro dwytha, o'n i o'i gwmpas, o'n i'n gwybod am y bygythiad, o'n i'n gwybod bod o am yn lladdu, ydy o dal fel o? Os rhaid i mi ffeindio rhyw sgîm bach glyfar i wneud yn siŵr bod Esau ddim yn ymosod arni. Ac yn wir, da ni'n gweld hynny yn y darlleniad glwson ni. Mae o yn defnyddio yr cynllun mas gynno fo. Dwi'n gwybod be nai. Na i wneud yn siŵr bod fi yn rhannu fy eiddo. Felly, os ydy Esau yn dod ac yn ymosod ar un gwersyll, mae'n iawn, dim ond hanner fy nheulu a fy eiddo na i golli, a fydd yr hanner arall yn saff. Ydych chi'n meddwl, di hwnna'n ffordd briodol i drystio'n Dduw? Ac wrth i'r hanes fynd yn ei flaen, da ni'n gweld i ofna fo'n cynyddu'n dydan, achos mae o'n anfon pobl o'i flaen i lle mae Esau, a adroddiad mae o'n gael yn ôl ydy, ond ei mae Esau yna, mae Esau yn dod i dy gyfeiriad di hefo, adnod 6, 400 o ddynion. Deithom at dy frawd Esau, ac mae Ef yn dod i'th gyfarfod gyda 400 o ddynion. Mae Jacob yn meddwl, di hynna ddim yn dda na di. Ia, diolch yn gwybod na di. Ella bod na griw mawr o bobl Esau yn dod i ddiolch ac i lawenhau yn y ffaith bod Jacob di dod yn ôl, neu ella na 400 o filwyr ydyn nhw i ddinistrio Jacob a'r meddianna, a'r teulu enfawr mae o wedi gael oherwydd bendith Duw. Be sy'n digwydd y meddwl Jacob? Be fysa'n digwydd yn eich meddwl chi? A be fysa chi'n neud yn sgil bod yn y sefyllfa yna? Ac ella bod hwnna yn wir i chi a finna bore yma. Ella bod gennych chi bethau yn eich bywyd oedd yn arfer bod yn broblam, a mae yna gyfnod hir wedi bod lle da chi'n wedi meddwl amdano fo, ac ella allan o'n illa mae yna hen ofna yn gallu dod. Hen wendid, ella bod yna hen grachan wedi cael ei chodi yn eich bywyd chi. Sut da chi'n ymateb? Wan fel o'n i'n deud, yn y darlleniad yma mae gennym ni yr un hen stori yn codi i ffen eto. Ond mae yna elfen lle da ni'n gweld bod profiad Jacob o Dduw yn Genesis 28 wedi dylanwadu arno fo. Lle yng nghefndir Jacob mae o'n ddyn sydd yn desbret i brofi bendith, a mi neitho be bynnag sydd angen i wneud mwyn cael y fendith ono. Diolch yn disgwyl i Dduw weithredu, mae o'n gwneud, mae o'n twyllo, mae o yn mynd ac yn gwneud y sgims yma mwyn cael y fendith mae eisio. Erbyn Genesis 32, bod yna elfen o hynny dal yn wir, mae yna hefyd elfen o dwf i weld mywyd Jacob. Achos sylwch be mae o'n i wneud. Yndi mae o'n rhannu'r gwersyll, yndi mae o yn paratoi wrth i Esau ddod yn nes i'w stoc o ei deulu fo fynd bob yn damad ato fo, bron fel rhyw fath o freib, o geid i chydig bach gynnau, geid i fwy gynnau, fel bod Esau ddim yn ymosod arno fo. Ond hefyd mae o'n gweddio. Ydych chi sylwi? Adnod 7 ymlaen. Yna daeth ofn mawr ar Jacob, ac yr oedd mewn cyfyngder. Rhanodd y bobl oedd gydag ef ar defaid ychen a chymelod yn ddau wersyll, gan feddwl os daw Esau at y naill wersyll a'i daro, yna caiff y llall ddianc. A dywedodd Jacob, beth sy'n digwydd? Mae'n gweddio. O Dduw fy nhadau, Duw Abraham a Duw Isaac. Lle mae di clywed hynny? Mae di clywed hynny yn y freuddwyd, 20 mlynedd yn gynharach, lle mae Duw wedi deud wrtho fo, fi ydy Duw Abraham, Isaac a dy Dduw di. O Dduw fy nhadau, Duw Abraham a Duw Isaac. O arglwydd,
Dywedais wrthyf dos yn ôl i thlad ac at dy dylwyth a gwna fi ti ddaioni. Nid wyf yn deilwng o gwbl o'r holl ymlyniad a'r holl ffyddlondeb a ddangosais teg at dy was, oherwydd deithim dros yr iorddonen hon heb ddim ond fy ffon. Ond yn awr yr wyf yn ddau wersyll. Achub fi o law fy mrawd o law esau. Y mae arna fe ofn rhag iddo ddod a'n lladd yn famau a phlant. Yr wyt ti wedi addo yn ddiau, wnaf ddaioni ti, a bydd dy hil fel tywod y môr sy'n rhy niferus i'w rifo. Arol de, mae yna gyfuniad yna does. Mae dal ofn, mae dal yn trio meddwl am ffordd i hun allan o'r broblem yma, ond eto mae wedi gweld a di profi Duw fel bod o'n gweddio. A mae o'n gweddio mewn ffordd sydd yn deud, dyma pwy dwi, dwi'n mynd heiddi dim, mae'n trac record i'n ddifrifol. Dwi'n mynd heiddi dim o dy ffyddlondeb a dy ddaioni di, ond dwi'n gwybod pwy wyt ti. A dwi'n cofio be wyt ti di ddeud am y cyfamod wyt ti di wneud hefo Abraham ac Isaac fy nheulu fi, a bod chdi'n mynd i fendithio a cyflawni da ddewid i fi hefyd. Please gna hynna, fel wyt ti di deud. Ac yn fanna, mae yna wers i chi a fi yn does. Achos fyddwn ni'n profi cyfuniad o bethau am byddwn. Fyddwn ni'n profi cyfuniad o gwylydd ac ofn a ffydd ac ansicrwydd. A dwi am i Jacob, neu elfenna o be mae Jacob yn neud, fod yn gymorth i ni weld fel yma bywyd yn aml. Chybod weithiau, da ni'n gallu disgrifio'r bywyd Cristnogol fel bywyd esmwyth, lle mae Duw yn helpu ni a mae pethau'n mynd yn well ac yn well. Ond os ddim un Cristion yn mynd i ddeud fel am y mywyd i wedi bod go iawn. Mae o'n mynd i fod yn fyny ac i lawr. Mae o'n mynd i fod yn profi bendith a daioni a wedyn rhyfeddu at yn twpdran hynny, a'n diffyg ffydd. Cael yn siomi gan Gristnogion eraill, cael yn siomi gyno ni'n hynny. Dwi'n cofio flynyddoedd yn ôl. 2006 oedd edrych ffeinal cwpan y byd pêl-droed. Geith offisionados pêl-droed yng nghywiro fi wedyn. Ond dwi'n cofio gwylio'r ffeinal ac y chwaraewr mawr yn y ffeinal oedd Zinedine Zidane. Oedd o chwaraewr gorau'r byd. Ac yn y ffeinal oedd o'n chwaraewr profiadol wedi ennill pob peth. Ac yn y ffeinal nath o wneud rhywbeth cwbl hurt. Nath o headbutio chwaraewr arall. A nath o gael cardyn coch. Ti'n cofio? O, ti wedi cael enni 2006, ti da? A dwi'n cofio yr holl ffys o gwmpas yr gêm a'r digwyddiad yna, a'r sylwebwyr i gyd yn deud, be ddoth dros ben y chwaraewr profiadol yma? Sut fysa fo'n gallu gwneud peth mor wirion? Dych chi'n meddwl, ond dwi'n gwneud pethau gwirion trwy'r amser? Dwi'n deud ac yn gwneud pethau bod fi'n Gristion, a dwi'n meddwl, ti'n gwybod yn well, Rhodri. Dych chi'n gwneud yna? Mae'n rhan o pwy ydyn ni yn dydi. Dylsa fo ddim bod yn siop. Dylsa fo ddim bod yn sioc i ni. Mae hyd yn oed Pantycelyn yn sgwennu yna yn sôn am gwympo ganwaith i'r un bai. Mae o'n rhan o'n profiad ni. Ond ydy hynny ddim yn golygu bod ni adael i'r siom yna yn o'n ni'n hunin, y siom mewn pobl eraill, feddwl nad ydy Duw ar waith. Achos os ydyn ni'n gweld ar y dechrau bod yr un hen stori yn codi i ffen, da ni hefyd yn gweld yr ail bwynt ydy bod Duw yn gweithredu yn annisgwyl. O'n i sôn wrth y plant bod Duw yn gallu gwneud pethau nad ydyn ni'n ei ddisgwyl. Wel, yn yr hanes yma, be da ni'n weld eto, ydy Duw yn ymwneud â Jacob mewn ffordd hollol annisgwyl. Mae Jacob yn gweddio ac yn gofyn arglwydd achub fi o law fy mrawd Esau. Dwi ddim yn dychmygu bod Jacob yn meddwl na'r cam nesa fysa gornes dreslo hefo dyn yn gael nos. Na. Nid dyna be oedd Jacob yn ei ddisgwyl, ond dyna be oedd atab Duw i weddi Jacob. A dychmygwch y sefyllfa, pan oedden ni'n ail afal yn y stori yn adnod 22, da ni yn gweld bron yr panic yma mae Jacob yno fo. Achos mae erbyn hyn yn nos, mae di dod at rhyd Jabok, ac mae'n
yng nghyfnod yr Hen Testament, os oedd hi'n nos, oedd hi'n dywyll. Mae o yng nghanol nunlla, a mae o'n poeni bod ei frawd o'n mynd dros yr afon a ben ei hun eto yn y twllwch. Ac felly mae'r orchest, neu'r ornest reslo yma, neu'r ymgodymu o Beibl Cymraeg Newydd yn ei alw fo, yr ymgodymu yma rhwng Jacob a'r person arall yn digwydd yng nghanol nos. Felly pan mae Jacob yn deud gwelais yr arglwydd wyneb yn wyneb, nath o ddim i weld o, oedd hi'n dywyll. Felly di o'm yn gwybod beth sy'n digwydd. Mae o'i gyd yn ddryswch iddo fo. Ond eto mae Duw ar waith yng nghanol y dryswch yma. A mae hynny eto i fod yn galondid i chi a fi. Achos ella bod ni, neu dim ella, mwy na thebyg mi fydd o'n digwydd lle fyddwn ni mewn sefyllfaoedd lle dydy pethau ddim yn gwneud synnwyr i ni. Ella bod o'n brofiad personol, yn salwch, yn rhywbeth sy'n digwydd mewn perthynas gyda ni yn y gwaith, yn y teulu. Mae'n gallu bod yn gymaint o bethau gwahanol, a da ni yna yn credu na ddewidion Duw, ond da ni'n meddwl, ond di hyn ddim yn gwneud synnwyr i fi. Dwi di gweddio, a dwi di gweddio, a dwi'n meddwl bod Duw yn atab yng ngweddi fi, achos does na'm byd yn newid. A weithiau mae pethau'n gallu teimlo fel bod nhw'n mynd yn waeth ac yn waeth, a dwi'n dychmygu na dyna be oedd emosiwn Jacob. Pan mae o yn hollol ffocused ar y bygythiad yma ag ydi frawd o, a mae o'n teimlo pob fformula wahanol bosib, mae'n gallu meddwl amdano fo mwyn gwarchod i deulu a'i stoc, a mae'r boi ma'n dod i gychwyn reslo fo. Dwi'n siŵr bod o'n rhwystredig, dydy. Dwi'n siŵr bod o'n meddwl, dim rwan. Mae gennau sefyllfa anodd i ddelio fo. Dwi'n isio gwastraffu'r noson yma a'n egni yn ymgodymu, yn ymdrechu hefo pwy bynnag ydy'r boi yma. Mae gennau beth pwysicach i wneud. Ond eto, yn hynny, mae Duw yn dysgu gwersi. Mae Duw hyd yn oed yn dangos i ddaioni i Jacob mewn ffordd eithriadol o annisgwyl. Cofiwch, pan ydych chi'n gweddio weithiau yn dair am rhywbeth, mae Duw yn mynd i wrando yn gweddi ni, dydy o byth yn rhoi addewid bod o yn atab yn gweddi ni yn y ffordd da ni isio. Dy o ddim hyd yn oed yn rhoi yr addewid y bydd o'n atab yn gweddi ni yn ôl yr amserlen da ni isio. Mae Duw uwchlaw yn dealltwriaeth ni o beth sy'n digwydd. Ond eto, yn y dirgelwch, a mae hwn yn un o hanesion mwyaf dirgel yr Hen Testament, eto mae Duw ar waith. Mae Duw yn bendithio Jacob. Y bysa Jacob, pan oedd o wedi cael ei anaf i'w glyn, ac yn foddfa o chwys yn reslo yn ganol nos, yn dweud, dwi'n meddwl bod fi'n profi bendith ar hyn o bryd. Peidiwch â dibrisio gallu Duw i wneud gwahaniaeth sylweddol ar yr union eiliad pan da chi'n meddwl bod na ddim byd yn digwydd. 120 o flynyddoedd yn ôl, mi oedd na ddyn ifanc o'r enw Evan Roberts di mynd i gyfarfod ymlaen anerch. Mis Medi, dwi'n meddwl oedd hi, 1914. Ac yn y cyfarfod yna, mi nath Evan Roberts weddio arglwydd plyg fi. Dyna oedd hi weddi fo. Wan oedd o ddim yn gwybod be oedd yn dod nesaf, a mi ymatebodd yr arglwydd i'r weddi honno trwy ddefnyddio Evan Roberts yn nerthol. A diwygiad yn mynd ledled Cymru ac wedyn yn ehangu o gwmpas y byd. Hyd yn oed os ydym ni'n profi poen corfforol. Hyd yn oed os ydym ni'n profi tywyllwch a bod ni'n teimlo allan bod Duw ymhell. Cofiwch bod Duw yn addo bod yna i'w bobl. Bod bendith Duw yn llawer mwy na dim ond mae pethau'n braf arna i ar hyn o bryd. A mae hwnna'n yn wirionedd sydd yn cael ei gadarnhau yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd, hyd yn oed pan oedd yr apostolion yn mynd o gwmpas i gwaith. Be oedd un o'r negeseuon amlwg ar anwyd, Actau 14:22, trwy lawer o gyfyngderau yr ydym i fynd i mewn i deyrnas Dduw. Mae hwnna'n her, dydy. Achos be fysa ni'n licio i'r adnod yna ddeud ydy, trwy fwynhau bendithion Duw y cawn ni fynd mewn i deyrnas Dduw, ond na, mae'r arglwydd yn aml iawn yn bendithio pan ydym ni
yn methu gweld hyd a lled y fendith ar y pryd. Felly, da ni'n gweld yr un hen stori, da ni'n gweld Duw yn gweithredu'n annisgwyl. Yn drydydd, da ni'n gweld o'r hanes yma bod ymwneud Duw a'i bobl yn gadael i ôl arnyn nhw. Yn yr reslo yma oedd yn digwydd rhwng Jacob a'r angel, y person, oedd Jacob yn convinced na Duw oedd o. Mae'r Beibl yn dweud na angel neu Duw oedd o ar ffurf person. Yn yr ymwneud yma, mae Jacob yn cael ei newid yn dydi. Mae Duw yn gadael ei ôl ar Jacob fel bod o byth yn mynd i fod yr un fath wedyn. A mae hynny fod yn wir yn bywyda ni. Os ydy'r arglwydd wedi'n galw ni i berthynas real a fo'i hun trwy Iesu Grist. Os ydyn ni wedi profi maddeuant, os ydy'r ysbryd glân yn trigo yno ni, yna mi ddylia fo fod yn golygu bod o'i weld, bod o'n amlwg. Pan mae Iesu yn defnyddio dameg yr heiwr, pan mae'r tir ffrwythlon, be ydy'r amlygiad? Be sy'n gwneud o'n amlwg yna tir ffrwythlon ydi o? Bod yna ffrwyth yn dod. Wan, dydy mesur y ffrwyth ddim yn mynd i fod yr un fath i bob person, ac ddim yn ôl yr un amserlen, ond os ydy Duw ar waith, mae o'n mynd i fod yn amlwg. Yn yr ymwneud yma, mi oedd o'n amlwg yn gorfforol i Jacob. Mi gafodd i gluno, i glicio allan o'i le, ac felly mi oedd o'n gloff am weddill i amser. Ond yn fwy na hynny, mi gafodd o'n newid i enw'n do. Jacob oedd o cynt, yr un oedd yn trio disodli, yr un oedd yn dwyllwr, ond ar ôl yr ymwneud yma hefo'r arglwydd, nid Jacob oedd o'n cael ei nabod wedyn, ond Israel. Adnod 28. Yna dywedodd ni thelwyr Jacob mwyach, ond Israel, oherwydd yr wyt wedi ymdrechu a Duw a dynion ac wedi gorchfygu. Dydd Sul dwytha, oedden ni wrthi yn trio gwneud cacan ben blwydd yn tu ni. Ac oedden ni ar chydig bach o frys. Achos oedd hi'n brawn Dydd Sul ac o'n i'n gwybod bod fi eisiau bod yn ôl yn fama i agor erbyn tua 4:45. Ac felly, oedd na lanast yn tu ni'n bob man. A mae hyd yn oed trio gwneud y gacan chocolate yna, pnawn Dydd Sul dwytha wedi gadael i ôl a i. Mae'n da chi'n meddwl, sut? Dwi'n gwybod bod o yn weladwy a na fi hyd yn oed heddiw. A da chi'n meddwl, o dear. Ydy Rhodri'n trio dweud bod o chydig bach yn dewach? Achos bod i bita'r gacan i gyd? Ni'n cweit. Ond mae o wedi gadael i ôl arna i. Gewch chi feddwl am hynny nes ymlaen. Ond mae o yn union rhan un fath pan ydyn ni'n ystyried y weddi yma lle mae Jacob yn dweud, dwi isio i ti fendithio, dwi isio i ti'n achub i. Mae o'n yn weddi, da ni'n mynd i weddio yn aml iawn, ond mae rhaid ni sylweddoli bod hynny, os ydy Duw, neu pan mae Duw yn ymatab, mae o'n mynd i newid ni. Mae o'n mynd i adael i ôl anna ni. Ac weithiau ddim yn y ffordd y bysa ni yn dymuno. Rhan o ildio i'r arglwydd, rhan o brofi bendith Duw, yn aml ydy gwendid mewn amrywiol ffyrdd. Dwi'n newydd ddyfynnu'r adnod yna mewn llawer o gyfyngderau rydym ni mewn i deyrnas Dduw. Ond meddyliwch sut oedd Iesu yn dysgu i ddisgyblion. Be oedd hi'n olygu i ddilyn Crist? Gai ddyfynnu chydig i chi o Marc pennod 8. Galwodd ato'r dyrfa ynghyd â'i ddisgyblion a dwedodd wrthynt, os mynd neb ddod ar fôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlu ni. Oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei fywyd, fe'i cyll. Ond pwy bynnag a gyll ei fywyd fy mwyn ni ar efengil, fe'i ceidw. Pa elw a gaiff rhywun o ennill yr holl fyd a phorffedu ei fywyd? Oherwydd beth all rhywun ei roi'n gyfnewid am ei fywyd? I fod yn ddisgybl i Iesu Grist, i brofi bendith helaeth Duw trwy Iesu Grist, mae o'n gofyn i ni godi'r groes. Be di hynny? Marw i ni'n hynny. Derbyn bod ni yn gorfod cyfadda yn gwendid a'n methianna a cyfadda hynny ger bron Duw mwyn derbyn o'i raso. Achos yn gwendid ni, mae daioni a chariad Duw yn dod yn fwy amlwg. Pan ydyn ni yn methu gwneud hynny,
yn methu gwneud rhywbeth, mae'n golygu bod ni'n dibynnu fwy ar yr arglwydd Dduw, ar ei ras o. Ac i Jacob oedd wedi ffeindio ei ffordd rownd i broblemau, oedd wedi twyllo ac wedi trio cael bendith Duw trwy schemes gwahanol, oherwydd bod Duw yn ymwneud efo yn y sefyllfa yma, mae'n gorfod ildio. Mae'n gorfod ildio a deud arglwydd gna di be wyt isio yno i a trwydda i. A mae'r gwendid corfforol yn amlygu iddo fo. Cwbl mae'n gallu neud ydy dal gafal yn y dyn yma. Diolch yn gallu reslo yr un fath di mwy. Mae mewn gwendid. Cwbl mae'n gallu neud ydy dal gafal yn yr un oedd yn reslo hefo fo a deud bendithia fi. Just please bendithia fi. Ac yn aml, felly mae'n mynd i fod i chi a finna. Fyddwn ni ddim yn teimlo bod pob atab i pob problem gynno ni. Fyddwn ni'n teimlo wedi'n torri lawr, ond da ni i ddal gafal mewn ffydd yn yr addewidion mae Duw wedi wneud yn Iesu Grist. Dwi'n dweud, arglwydd bendithia, please. Dwi'n yn gwybod sut, dwi'n yn gwybod pam bod y pethau yma'n digwydd, ond dwi'n trystio yno ti. Ac mi allwn ni wneud hynny yn hyderus. Achos, yn yr hanes yma, mi nath Jacob ymdrechu, mi nath o ymgodymu ac mi gafodd o fendith. Bod o wedi gadael i ôl arno fo. Ond da ni yn trystio'n un sydd wedi ymgodymu mewn ffordd llawer mwy difrifol. Ac wedi cael ei glwyfo yn farwol, nid mwyn iddo fo gael bendith, ond mwyn i ni gael bendith. Mae yna adlais bach yn fama, does, o'r arglwydd Iesu Grist. Y frwydr, os liciwch chi, rhwng yr arglwydd Iesu a pechod ar y groes. Y frwydr rhwng yr arglwydd Iesu a marwolaeth, lle mae o yn concro marwolaeth trwy atgyfodiad. Y frwydr hefo Satan, lle mae o'n ymddangos ar ddydd Gwener y Groglith na Satan sydd wedi ennill y dydd, ond da ni, trwy ddarllen y Beibl, yn gwybod na. Buddugoliaeth oedd Calfari. Buddugoliaeth i gynllun tragwyddol Duw, ac felly wrth i ni drystio yn Iesu Grist, mae ymdrech o ar y groes yn dod yn fendith i ni. Ni sydd yn gwendid, ni sydd fel Jacob yn dweud, dwi'n mynd heiddi dim byd, ond mi wyt ti yn Dduw bendigedig sydd yn llawn daioni ac yng Nghrist eisiau rhoi y fendith honno i ni. Yn Eden, cofiaf hynny byth, bendithion gollais rif y glith, syrthiodd fy nghoron wyw. Ond buddugoliaeth Calfari enillodd hon yn ôl i mi ganaf tra bwydd byw. Felly sut da ni i fyw yn bywyda? Be da ni ddysgu trwy hanes Jacob? Pan da chi'n meddwl am reslo, ac os gael llun ola, pan da chi'n meddwl am reslo, rhyw ddelwedd felly sy'n dod i fy meddwl i. Ddim yn rhywbeth fella bysa chi'n dymuno i wneud, yn enwedig os di'r person arall yn fwy ac yn gryfach na chi. Ond beth sydd yn allweddol ar gyfer reslo, ar gyfer ymgodymu? Ymdrech, egni, wrth gwrs. Dos ar un o hynna'n edrych yn ofnadwy o relaxed, nag oes? Ac agosatrwydd. Da chi'n methu reslo efo rhywun os da chi'n bell i ffwrdd. A mae hynny'n mynd i fod yn rhan o'n bywyda ni os ydym ni'n dilyn Crist. A mae yna ddeuoliaeth yn does mewn deud, pan da ni yn trystio yn yr arglwydd, da ni'n ildio'n hynny'n i Grist, ond ydy ildio'n hynny'n i Grist ddim yn golygu bod yna ddim ymdrech yn dod o'n rhan ni chwaith. Mae'n rhyfedd yn dydy. Da ni yn rhoi yn hynny'n ac yn dweud dwi'n methu gwneud, ond eto, wrth i ni ildio i Grist mewn ffydd, da ni'n derbyn nerth yr ysbryd glân sydd yn galluogi'n ymdrech ni i fyw i Grist. I weddio, i ddyfal barhau fel mae Jacob yn neud hefo'r dyn yma. I frwydro yn erbyn pechod a temptasiynau fel y bydd o'n codi ddydd ar ôl dydd. A da ni'n gwneud hynny yn ymwybodol trwy yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud, bod ni'n wneud o nid o bell, ond ni'n wneud o yn agosatrwydd yr hyn mae Iesu Grist wedi ennill i chi a fi sy'n credu yn yr arglwydd Iesu. Da ni'n wneud o fel plant annwyl. Da ni'n wneud o fel rhai sydd wedi cael eu cofleidio gan y Duw byw trwy gyfiawnder Iesu Grist.
Da chi'n cofio yn gynharach yn y benod pan nes i ddeitha chi na un o schemes Jacob oedd anfon anrhegion bob yn gryw ymlaen at Esau. A bwlch rhwngthyn nhw. Na i anfon un set o anrhegion, a wedyn set arall o anrhegion, a wedyn set arall. Yn y gobaith, yn y diwedd, fydd o'n stopio bod yn flin efo fi. Ac wedyn eith o'n erbyn i nôl. Nid felly da ni'n dod at Dduw nac i. Da ni'n dod yn gwybod bod yr un aberth mawr, yr un rhodd mawr wedi cael ei sortio yn marwolaeth Iesu Grist unwaith am byth. Da ni ddim yn dod yn berffaith, ond da ni'n dod fel ac yr ydyn ni, nid o bell, ond yn gwybod bod y ffordd wedi cael ei pharatoi i ni. Ac yn wir bod Iesu Grist ei hun am i ni ddod yn sgil i fuddugoliaeth o, dod yn hyderus, dod yn agos a phrofi o'r agosrwydd hynny. Hyd yn oed yn gwendid i ni dyfu, i ni lawenhau fwy. I ni allu deud, hyd yn oed pan dydy pethau ar y cychwyn ddim yn edrych fel bod nhw yn llawn gobaith i ni, yn Iesu Grist, da ni'n ddiogel. Da ni'n gallu bod fel Jacob yn deud, dwi'n gwybod pwy wyt ti, dwi'n gwybod be wyt ti di ddeud a be wyt ti di wneud, ac felly fyddai'n ddiogel yno ti. Dewch i ni ystyried hanes Jacob, profiad Jacob, a gofyn i'r Ysbryd Glân yn cynorthwyo ni hefyd i allu dysgu chydig bach gan be mae Jacob wedi wneud, ond llawer mwy o sut mae Duw wedi delio â fo. Clod a gogoniant i enw'r arglwydd. Amen. A dewch i ni orffen yn canu am pa mor unigryw ydy Iesu Grist. Fel cyfaill, fel gwaredwr, fel yr un y gallwn ni ymddiried yn hynny'n yn llwyr iddo fo. Un ag efais i mi'n gyfaill, pwy fel e fe. Hwn ag ar yn fwy nag eraill, pwy fel e fe. Cyfnewidiol ydyw dynion, a siomedig yw cyfeillion, hwn a beri byth yn ffyddlon, pwy fel e fe. A'r pennill ola, sylwch, dy gamweddau a ddilea, pwy arall sy'n gallu gwneud hynny, pwy fel e fe. Dy elynion oll, fei meidda, pwy fel e fe. Cei bob bendith i ti'n feddiant, hedd a chariad a ddilynant, Crist ath arwain i ogoniant, pwy fel e fe.
bod i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.